Atu tan i kan podcast ah cun Chinram kongkau hoi pehtlai in kan theih khawh dawk kan hngalh khawh dawk kha kan ceih lai. Tunai kha live voi hnih hrawng ka live i internet tla lengmang i atu hi zeidah lawh le lawh lo zong ka thei lo i internet a tlamtlin si ahcun pehzulh in kan live lai i a tlamtlin lo si le a pi ṭhan te si le ti awk ṭha lo. Nai hrawng hi ka umnak hmunhma ruahpi sur tuk caah internet hi a simpi lo ngai rua ti ka ruah. Zei khom si ah atu tiang ah Chinram kongkau a cang timi kan ceih hna lai i tunai i Mindat lei CPA te ko si tawifiannak in mu mah i ralteinak kongkau ah Chin miphun a bikin Hakha Thantlang kan lungput bak a lang. Hakha Thantlang rap a hau timi ka duhnak te um i pumpak in men va lih len le va ti len kha cu bia siknak, bia elnak, i entainak, i remlonak a chuak sual le ti ka phan caah podcast tu ah hin ka hmuh ning te ka ruah te ka va chim lai a ca tha bik lai te ka ruah. Tuzing ka ah khan Hakha kong i ka Thantlang i ka nak kong kha ka chim update chuak thar pawl kha mu YouTube ah ka chim i a ngai hrih lomi ni si khan cun YouTube ah khin va ngaih khawh si thil sing te kha va hmuh khawh si. E atu ah Mindat kong ka van chim than. Atu cu June le May thla chung hi cu ralhrang bak nih Mindat he Thantlang he biatak tein lak an i tim i chun he zan he tiah bom in an kan ṭhuat, drone in an kan ṭhuat, lenhnak in an kan ṭhuat. Thantlang zong cu bak cu si zing he zan an cheih cuahmah tu hi. Mindat zong cu bak cu si. E cuticun thil sining tete kha kan chimmi cungah khan pakhat ka ruah ka ruah ah ka lung zong ṭha lomi ka thin zong a tawimi ka ti lai cu zei si ti cun Mindat lei ralkap an ṭhawnnak kong Kamplet lei ralkap an ṭhawnnak kong CPA te ko si CPA cu Mindat le Kamplet hi cawhmi kong kau kha kanmah Chin miphun a si ve ko mi Hakha Thantlang bak a hnah a chuakmi ko kan lo nizan ah atu nai te ah zinnak chim ti si ahcun ah Mindat lei cu ral an tuknak ah an simpi ngai teinak an hmu ngai toifiannak in kan chim an i thawh riangmang i anmah Mindat lawng ral an tuk ṭun lo a bawmtu phu pe an tampi cu hiti bantuk AA nih pe an bawmh hna cu hiti bantuk bak kha an van chim thluahmah Thantlang ral kan tuknak zong ah Hakha ral kan tuknak zong ah CDF Hakha lawng ral tuk ve ṭun lo Chinland Council ralkap pawl vialte pe na fonh ral tuk ti ko cu CDF Zophei hi ti bantuk CDF Lautu hi ti bantuk pawl na fonh dih in tuk ve ko cu Mindat zong cu ṭhiamṭhiam Navate a dih ka atu bik mi cu anmah Mindat Mindat ram ah cun a dih ka ral tu bik mi cu mah Mindat ralkap an si ko cu mu ho hei si lo cu mah kha si ti si ahcun Mindat kong kha mun ceih hmanh lai Mindat cu ralhrang nih ting ding le lak ding an von timh tikah a liamcia May thla bak in khan an rak rat hnawh cang hna. Ralkap thazaang thong hnih bak he mu an rat hnawh hna i chun he zan he an ṭhuat hna, bom he an ṭhuat hna. Bom min vanlawng an thlak mi hna le bang cu atu le bang cun zathum zali tluk bak in bom an thlak hna. Thantlang zong chemical bomb an hman cu atu ralhrang pawl nih. Drone in an ṭhuat hna, lanhnaci in an ṭhuat hna, taih in an ṭhuat hna. Cuticun khuanu khuapa zong cu um thiam loin chiti an tli in zam i hmunhma kip ah ralzam boruak an chuah dih. Khattelei ah mipi ralkap nih he chan maw tiah ralhrang cun ṭhuat ve hna i cu chungah cun mipi ralkap zong cun nikhat hnu nikhat an thi thluahmah ve hliamhma an tuar cuahmah ve. Cuticun kan ral cu zeitindah kan tei khawh lai kan ral cu zeitindah kan nam khawh hna lai tiah Mindat lei zong cu an nunnak pek bakin shitan bakin ralhrang cu an doh cuahmah. Cu ahcun e Mindat ahcun ralhrang nih an tei kho tuk hna lo. Le ralhrang a sung ngai kan van chim. Mindat lei an ṭhawng ngai te kan van chim tikah kanmah Hakha Thantlang pawl bak comment bakin nan comment pawl ka rel ciammam mi ka khuaruahhar. Anmah lawng an si lo cu ta. AA nih pei bawmh hna cu, a dang phu nih pei bawmh hna cu, hei ti bantuk pawl mu. A zei bantuk phu Kala pa zong nih va bawm hna seh. India pa zong nih va bawm hna seh law. Mindat nih ral an tei paoh ahcun lawmhpi ding khi si ko cu mu. E a ṭha tuk kan lawmhpi hna ti ko lo i cucu anmah lawng a si lo e nih bawmhmi hna si hi ti bantuk cu nih bawmhmi hna si kan ruahnak bak hi a thurhum khuaruahhar bak si. Hakha Thantlang kan lungput kan remh bak a hau hi cu. Propaganda chan ah kan tang peng rih. A liamcia kum nga chung raltuknak ah he chitia minung pakhat a min zong ka chim hna te lo. Cu nih cun thluak bia van chim, kha nih cun thluak bia van chim i propaganda bia tang an ni ah kan um peng. Thluak kho peng mi, propaganda a zum peng mi kan i chuak. Atu Mindat zong cu raltuknak zong cu zong hmanh law a taktak ti ko lo ahcun e nih bawmh hna nan ti e a bawm mi cu a tlawm ti a bawm bik mi cu YDF le YA pawl khin si. Cun Sagaing Dai i federal unit ti ma si. Mah pawl nih khin bawmh deuh ko hna cu. E le bang cu si chang a ku hrawng rang i a tuk matak lo. Falam le bang ah seh law a thami si. Thantlang le bang khi hram thok seh law minung tampi nih kan bawm hna seh law kan rak ting dih cang lai. A tha ko bawmtu ngeih a tha ko zeitik hmanh ah sual bal lo. Mindat lei kiangkam kha kahnak a um deuh caah khan Mindat ti kha min ka Chin tawlhai ṭamro Chin ṭamro kan tla. Cuticun hoi le hna thla hnih chung ralhrang nih mipi ralkap zong cu he chatiah ralkap thol minung zakhat leng hliamhma an tuar. Cun an hriamnam zeimawzat an thla chung bak ah cuticun an tei cuahmah hna ve ah bang i hnahnok ngai. Atu tan ah a dih ah kan tuahmi a dih ah yi chet zet si cun Chin ram kilve a tlau lengmang i tha ngai. Internet hi ka te tlau pah lengmang i da kan tuah lai ka thei lo. Ka internet ka internet tuah pa te tlau pah lengmang si khon ngai thiam te lo tu hi ta zet lo. Voi dang tawn ahcun ka internet a tha peng mi si ko na tin. Tumpal te khat te loi. Ka internet line tumpal te ka van fix ta le. Ka fix khawh sual ping pang ah. Bia ruah pah cuahmah lio pi internet line ha van tha pah lo e. E okay tumpal te fi ka line tha pah ma de lo. Okay. Okay sai khom sia hoi den ha. Kan lung a fim a cu cang e timi tumpal te va chim ta ka duh. Chinram i tawlhai kan tuah i a dik ah UHS cu zeitindah Chinram kan kilven khawh lai ti kha si ko. Zeitindah ralhrang kan thah khawh lai ti kha si ko. Cucaah cun Chinram kilvennak ding ca kan ral a simi thah khawhnak hnga ding caah cun mi zei bantuk minung paoh nih an kan bawmh paoh kha thil ṭha a si. Number one ah. Number two ah ṭawlhai i kan tei khawhnak ding a si paohpaoh ahcun ralhrang kan thah khawhnak hnga ding a si paohpaoh ahcun zeibantuk mahamet paoh nih an kan zuanhnawh zong ah a poi lo. AA zong nih an kan bawmh zong a poi lo. Rohingya nih an kan bawmh zong a poi lo. India nih an kan bawmh zong a poi lo. Tuluk nih an kan bawmh zong a poi lo. A ruang cu kan i tinhmi cu kan ral zeitindah kan tei lai, ṭawlhai zeitindah kan tei khawh timi kha kan i tinh kan i tinhmi si. A poi lo hrimhrim mi si mah kha. Cun a taktak ti ka lo ahcun Mindat cu ṭawlhai i a thok ka ti bakin Lai meithal bakin ral a rak tu hmasa cem kan si Chinram pawl vialte Chinram ah Chinram ah Mindat bak ralkap biatak te cawlcang hmasa mi an rak si. Aho hmanh nih an rak bawmh hna hnan te ah cu lio ah cun kanmah Hakha Thantlang zong nih kan bawm rih hna lo. A zei AA zong nih an bawm rih hna lo. Misei mi te ralhrang pawl tam bak te an rak ṭhuat hna. Cucaah Mindat i miphun bochan lo te bakin ralhrang rak ṭhua hmasa mi an rak si. Mi zeihmanh nam ti le nam tong le Lai meithal bakin kidirh te bakin an rak ṭhuat an rak chaihmi rak si. Mah kha an tuanbia hrimhrim ah mah khan rak si. Atu hnu kha kan kal riangmang i ah Mindat ti hna cu eh eh ni pe bawmh hna cu hei ti bantuk pawl mu a dang phu ni pe bawmh hna cu ti bantuk pawl hna a chuahnak lungput phun bakin an teinak cungah kan comment mi pawl ka hmuh tik bak ka ngaihchia ngai. Pumpak in hi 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 va che va che bak hi ka lung ka that thi bak na ka riam ka riam tuk na va tin ah tha lo hi cu kan mipi hi kan lungfim kho rih lo ta timi tu khan keimah le keimah ka lung ka hnim si. Atu ah zong hmanh law hoi le hna atu ṭawl hai ah hin a biapi bikmi pakhat cu zeitindah ral kan tei lai i zeitindah kan ral kan thah khawh hna lai timi a si ko. Atu ah zong hmanh Mindat cun thawng bak ti faknak bia te kan van chim. Ah Mindat cun rak men lo tiah faknak bia te kan van chim, faknak biafang te kan van chim i nan hnah chuak cu mu. Nan hnah chuak ya mah min lawng cu nan tial hei ti bantuk. Anmah lawng cun ral an tu lo cu ta hei ti bantuk pawl bak ka ko. Nan lungput bak ka comment nan rak langhter cu. Zeitluk in dah kan lungput ṭhat lo, zeitluk in dah hnah chuahnak thinlung kan ngeih. A mak kho tuk mi. E zang hmanh law raltuknak pakhat ah hin zei bantuk maha mek paoh nih rak bawm hna hmanh selaw a dih ka nunnak pe bikmi cu te ta khan an si ko. Nihin ni ah khin Zophei ah khin i kahnak um seh. Falam pawl nih rak bawm hna seh. A biapi bik i front line ah kal bikmi ral atu bikmi cu Zophei nan si ko lai. Hakha raltuknak um seh. Hakha bak i front line a kal i a nunnak a pi bikmi cu kan Hakha kan si ko lai. Falam zong cu ṭhiamṭhiam si ko. Falam zong raltuknak an tuah i a biapi bik i front line a kal i nunnak a pi bikmi cu anmah tualcung minung kan si ko. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam Mindat ram an tuk zong ah a biapi bik in ral atu bikmi cu anmah Mindat ṭhiamṭhiam an si ko. Kanpetlet ṭhiamṭhiam an si ko. Mah ral ṭhatnak taktak ngeimi cu anmah kan si ko cu mu. A ruang cu Mindat neme, Mindat khua le ram cu anmah nih an theih. Anmah nih an theih caah zeibantuk lam ah dah kan kal lai, zeibantuk ral dah kan tuk lai timi sitcawng paoh vialte zong an theih dih. Cucaah cun atu bantuk Mindat ah a dika a simmian hna raltuknak bak a kal i ral tumi cu anmah Mindat ralkap minung a si ko cu. Bom lak le drone lak le taih taih le yin lak ah kalmi cu anmah ṭhiamṭhiam an si. Yakhai nih front an kalpi an ṭhuat tung hna lo. YDF nih YA nih an kalpi kanmah nih an ti het a tom tom minung an thlah piak ṭun hna lo. An ni pawl tham cu a tho a ku sawh lawng khi an si ko cu. Yakhai nih an bawmh hna zong a tho a ku sawh. A dang YDF pawl zong an bawmh hna a tho a ku sawh an si. Asinain vialte in teke awngpui taktak i a kal taktak mi cu a thi thlak bak i a nunnak pek bak i a kal bak mi taihpuai chung a lut bak mi cu amah Mindat ralkap minung pen si ko cu. Mazei bantuk minung nih bawmh hna zong ah a dih ka bik ral tu bik mi cu rian zakhat ah sawmkua ṭuan mi cu anmah Mindat an si ko cu. Mah khakha an teinak kongkau ah thil an ti khawhnak kongkau ah hnahchuahnak thinlung kan ngei ding si lo i oh credit kan pek hna ding si. An rak ṭhawng hrim, thil an rak ti kho hrim. Mah khakha kan rian si nang le kei nih. Aw cu si lo bakin cun hnahchuahnak thinlung put bak he zeihmanh an si ṭun lo mah cu e ruang pei si ko cu ti bantuk pawl thinlung put kan ngeihmi cu ka khuaruahhar ngai. Cucaah cun zohhmanh u le hna atu an nih cu zeiti si CDF ti zong an dir duh ti lo Mindat cu. CDF cu volunteer in raltu mi kan si cu mu. Ah caan phak tikah kan hriamnam kan chiah te lai kan chuak te lai ti kha si. Mindat cu CDF ti zong an ti duh an ti duh ti lo zeiti si ti cun Chin Temro te an thlen. Mindat lei Kanpetlet lei ka tlai cu tawifiannak in maw? A bikin Mindat Chin Temro te bak an thlen cu Chin ralkap hmailei zong ah Chin ralkap battalion bak in kan um lai ti si. Mindat aa tinhmi cu mah bak kha si. Chin ralkap battalion in kan um lai i cucu Chin Temro Zeiti army standard army kan ti ma standard army ni ti ma cucu standard army pawl van derh khawh nak hnga ding ah cun annih cu CDF sawsawh cun ngah lo an ti training zong tha tein an cawng thlaruk chung kum khat chung tha tein an cawng standard army ding in biatak tein an pe donghnak bik ah Chin Pitu Temro te an ti Chin Pitu Temro Chin miphun pawl vialte ralkap tiah an i ti i CPA tiah an rank an an tungtlang pi khan vun remh kan ti lai cu. Mah kha an tinhmi cu mah Mindat ram chung ralkap thazaang ṭhawnter le Chinpi nih zalonnak ding khan an tinh ve mi cu si. Hei zoh hmanh u. Cuticun dawk an nih khi an rak fitnak an rak maknak a rengreng a dothlennak kan tuah chung paoh Mindat ralkap cu soi awk an tlak bak lo ti kan rak ti peng mi si. Aho paoh nih nan lungtling dih lai. Mah ka zawn ahcun Mindat ralkap cu an rak mak hrim ko tiah ho paoh nih comment zong ah nan rak ti pengmi kha rak si ko. Upa zong nan rak ti pengmi kha si ko. Cun tawlhai hi ah hin mahamek ngei hi a sual lo hawi le hna. I i huatnak virus in kan um peng ding zong si lo tu ahcun mah hi kan lung aa thlen kho lo kumpi kum nga chung kan kal cang. Tawlhai hi mahamek ngei hi a sual lo mahamek nih an ngei deuh paoh ahcun ralteinak deuh kha si ko. Atu zong ah si e nih si hi lei a chian pipo kum pek ko hna lai. Aw cuticun ti lai a tho ku thom an pek ve ko hna lai. Cu pe bantuk ṭhiamṭhiam cun anmah Mindat ralkap pawl zong nih AA kha Yakhai ram chung luh lo nak hnga ding caah ralkap pawl kha an rak kham piak ve ko hna lai. Cuticun a pian a hlan pakhat le pakhat an i bawmh tik an tlangtlak tikah kap hnih caah sullam a ngei. Kap hnih caah teinak an hmu. Kap hnih caah ṭhathnemnak a chuahpi ko cu. Mahamik ngei hi ruang dah a sual ti an ti. Mah kha cheukhat nih cun e huatnak thinlung put ruah khan mahamik ngei zong kha kan duh lo cheukhat nih cun maw. E e kong kha ka chim lai lo. Ruang e kong kan chim ah khan cun kan kan lung zong kha fim hlei lo e nanmah nan ruah ning nan hmu ning kan va si ko selaw. Raltuknak ah mahamik a ngei deuhmi paoh nih cun teinak an hmuh cu mu. Atu ah khin zong manu kanmah Chinland Council zong khi mahamik tampi ngei u selaw Thantlang zong kan ting cuahmah ko lai. Hakha zong kan ting cuahmah ko lai. Mahamik kan ngeih khawh lo ruangah mah kan harnak si. Kachin pawl le kan bawm hna seh khi yo te ta le kan ko le te ta tha te na si hawikom tha te ngei si law cuahmah ko lai. Cucu mahamik mahamik ngeih ṭhatnak si. Tawlhai yi nih aa tinhmi cu si cun kan ral zeitluk in dah kan thah khawh hna lai kan ram zeitluk in dah kan ting khawh lai kan lak khawh lai kan tilven khawh lai aa tinhmi kha si ko. A dika aa tinhmi yu chet kha kan duh piak awk hna si ko si mu. Atu cu mak kha si bak lo si cun oh mah tluk than thum chungah Mindat lei raltuknak a fakmi um thi lonak tampi in tuarmi nan hmuh ngaihchiatnak nih filin tin tuarmi nan hmuh he chat nu le pa tar ngakchia ral an zam nan hmu nan theih nai tiah nau a pawimi nu bom an thlak a thi zong nan theih Kha bantuk pawl vialte ngaihchiatnak zeitindah Mindat nih ral tei kho ve hna seh, zeitindah Mindat nih ral hi chuak kho ve hna seh timi thazaang peknak thinlung hmanh khi nan ngei lem lo i Mindat cu an men lo ee, Mindat cu an mak bak si, Mindat nih ralhrang pawl zakhat an thah hna tiah ka van ṭial ciammah, ka van ṭial ciammah mi. Zia anmah lawng nih cun ral an tuk ṭun lo. AA nih pei a bawmh ko cu. A dang hriamtlai phawl nih pei an bawmh tuk hna cu. Zoh hmanh u, kan lungput mu. Hna a chuahnak thil lungput. Mindat nih ral a tei, Mindat nih ralkap a ṭhuat khawh timi kha kan cohlang duh lo. Nafatin ral a tu taktak mi cu Mindat an si. Bawmtu tampi an ngei zong ah bawmtu tampi nih khan amah peki rian taktak ah zakhat zakhat a ṭuanmi cu bawmtu tampi nih zakhat zakhat an ṭuanmi si lo. AA an si pek, YDF an si pek ah, vai ah YA an si pek ah a tam deuh rian a ṭuan bikmi zakhat a sawm a ṭuan bikmi nunnak pek bak in ram chung a lut bak in meithal tlai bak in bom lak le vei lak a kalmi cu anmah Mindat an si. Anmah Kanpetlet an si. Anmah nih teinak an hmuhmi si. Cucaah cun Mindat nih ral tuknak a teinak ding caah khan AA kha credit pek a hau lo. Ka chim duhmi ka poih cu anmah bak nih a rian cu zakhat ah 80 an ṭuanmi si. Eh kan nih Hakha Thantlang bak kan thawi mak kha AA credit kan pek hna. In Mindat bak kha credit kan pe duh hna lo. AA credit kan pek hna. Kan fuat kan tiah le AA kan fuat fawn hoi. Theithiam ko lo ka chim duhmi cu credit pek duh ah le AA credit nan pek fawn hna. Fuat tiah le AA cu nan nan fuat tuk hna nan rem hoi hna lo. AA te hna cu cuka nan fuat tuk ning hna. Vai ah uico le meheh bantuk kan si hoi. Navel tein credit pek ah le kan unau a simi Chin miphun Mindat pawl kha tang kan lamh hna AA tu kha credit kan va pek. Kan lungput ah hi that lo khawh ning khuaruahhar bak si maw hawi le na. Ah, a biking ka mah Thantlang kha bak kan si. Ka hawi le hna kan rem a hau. Cun atu kan chan pawl hi propaganda chan zong a si ti lo. Nanmah nih mithmuh kuttong in kumpi kum nga chung ha zeidah a cang timi nan hmuh nan hngalh dih. Kanmah nak hmanh nan hngalh dih, kanmah nak hmanh on the ground thil sining nan thei deuh cu mu. Nihin ni tiang i propaganda kan zumh khawh ning, propaganda kan phawtzamh peng khawh rih ning, kan lungput ah hnahchuahnak thinlung kan ngeih khawh rih ning, kan lungput ah teinak nak timi nakin a cu ruangah kha ruangah timi mi kutdong sawhpurh in zeitindah mi kan sawh hna lai i kan tanglamh hna lai, kan thangchiat khawh hna lai timi kan ngeih khawh rih a mak kho tuk. E a bik in nangmah keimah zong he kan lungput direm a hau cang. Hi ruang han to kan hi nikhat hnu nikhat ka suk chin lengmang nak si, kan vai chin lengmang nak si he mu. E alright, bia tha te ruat dusun bia tha te kan ruat hna lai. Saya ci phun phai rak e tuan ruang mang we kha tu chin ko si ke tu chin ka hmu tha te kan rak chim lo bia kan ruat hna lai. Na va te saya phun phai rak e tuan tunai zong Titus ka thin hung ngai Titus ne. Na biachim na holh rel mi tampi nih nan rem lo timi rak thei mu ka ti. I don't give a fuck. Ka chim ve zakhat. Mi nih ka rem hna seh ti ruangah bia ka chim lo. Mi nih ka uar hna seh ti podcast ka tuah lo. I don't give a fuck bak ka si. Kan chim hna ve a hlan ti hrim ve tam tuk ka chim cang. I don't fucking care. Anan ma rem le rem lo cu zei hmanh khin ka rel lo ka chim mi ka point cu. Mi mi rem duh ruah maw bia ka chim. Mi uar duh ruah maw bia ka chim. A hram thok ti hrim hrim ma ka target si lo ti ka rak chim peng podcast ka tuah ka ka rak chim peng mi si. Cucaah cu Titus, please, mah bantuk pawl lakah zei a relmi na ka ruah si kan cun na palh duk sang. Nangmah tu kha saya ci phun rak tuan hlah. Saya ci ma cu pei si cu, kha cu pei si cu te khong hrang i mah lei in zei ka le theihmi effect cem phun phai in saya rak tuan khan o cawi le na na khom cawi kha rem lai lo ka mak kha nan thun kha nan catial dan nan cawi kha fuat nan tlai deuh. Mah kha si mi nih nangmah hi mi nih nan rem lo ti na thei lo hei ti bantuk na biachim mi nih an uar lo in tampi ve na thei lo e an in uar dih lo Bawi Jesuh hmanh a nun lio ah rak rem lo. Bawi Jesuh hmanh a nun lio ah rak rem lo min tampi a thusan lo tuk keimah uar lo le uar lo kha cu a keimah uar mi um lem lo a thusan lo tuk a ka huam mi zong zak ka I don't give a fuck. Amah amah mi a ka huam pawl um lem lo kha zeihmanh ka rel mi kha si lo e hmanh ka rel mi kha si lo nan thei lo si. Anan mah huat le huat lo cu ek man khi rel lo ale len vai nan ban ale zaka man kan huat deuh men hna le mak khi ka chim duh mi point ek tak man khin rel lo ba su ka ka nan makin ka bian rem lo san rem lo psit block mi adi na te ke zai zang ngai ki chim ha lo mi ki si next ka silo ma cha chu pe lai mi hi thluachuahnak kan hmu kho lo na yeah next ka chu lungrualnak nau bi peng i atu cu lungrualnak man khi si lo lungrualnak khi si lo ka kan sim taktak ka se taktak cik lo cun kan lungput rem hau nak kong pawl maw e uihrut an tam tuk e ka luak chuak cang e amang ti kha si botling kan mawh lo as bak Ma atu lio ah cun social media a biapi ngai cu rage feed an timi rage information an timi mo ma rumro khi kan zi kan ni cu zeitindah buainak kan chuahpi lai i zeitindah khat le khat kan nunok hna lai timi rumro ah khin kan i zi peng ko cun hin ni tiang kan nih lai kan nih lai sit pawl hi cu kan lung hi vom lung nakin a khong deuh e ya comment kan rel lai i dawinak caah tlang na au mi cu nangmah pe na rak si ko ka koi oe ka chim duhmi ka pai chu bang ka si ka chim duh ka pai cu i na rem ma rem hlah i ti cun i i hanak ding le i ṭhutnak ding caah cun tang zong ka au thluahmah ko lai rem nai sai hlah but ka chim duhmi ka pai en thong ti ruang ah khan i dirkap e i na uar e hi ti phun phai kha bantuk propaganda kha kan fang ko cu kan upa pi zong nih he ani cu ke uar tuk se ti bantuk pawl mu kha bantuk luklak reality kan chim aman mi kan chim mi kha an khai kho lo e zong manu hi e ne an kan tai tuk hi o e cu kan mana ka thong tuk hi kan van ti tikah ya tu chim bia na chim e te hna cu khai tuk man kan tai hna lai si nam tong te hna man kan tai hna lai si hi ti man tuk pawl lai khal ti hau nih a duai a lungfim lomi pawl biachim bantuk in ka chim peng rih cu mak kho tuk e atu zong a thiam thiam ma kha si alright anyway e ne ka hua ma hua tuk e cu dothlennak kong cu ka hua tuk na vel tein an riantuan ning hmunkhat an kal ti an thawnnak kha ka huat len zong ah o an thong lo an der tuk vuti awk tha lo va ti ning law mihrut nan ka ruah lai e abang he sawt ve mi sin nan ka ti lai male hot in cun a ruah cu keimah nak nan fim deuh nan fim deuh tikah zeidah cang timi kha nan hmuh nan hngalh nan nan hngalh khawh dih cuai nan thlai khawh dih cu maw ma kha si but anyway zeidah ka chim ti cu atu tan ah mindat ṭhawnnak kong kau kan chim tikah mah bak ka si atu Thantlang zong ni ni tiang na ṭhua peng ti si Thantlang zong maw ni ni tiang na ṭhua peng na deng peng ti si ralhrang nih tailejin he drone he drone bakin chemical bomb an thlak hna ti si cu atu Thantlang kan ralkap pawl kha drone chemical bomb an thlak hna i kan ralkap pawl kha an luak an i luak an thaw pit ti si an mit a san dih ti si Thantlang zong atu hi zingzan bakin an ṭhua cuahmah ralhrang nih bomb an ṭhua an ṭhua cuahmah hna hi cu cu Thantlang update thai lomi caah maw tu zingka YouTube ah ka chim cang i YouTube ah tam deuh cu YouTube ah ka chim atu hi zei ruang dah Facebook ah ka chim ti si cun miphun tam deuh nih hmu ve hna seh a bik minung tam deuh nih hmu hna seh ti ka chim mi seh Facebook tam tuk ka chim lo e CNA CNF le CC phu hna nih AAK kan ral ah an ser peng hrih mi khi a poi ngai kan Chin mi khi bochan kan Chin mi khi i bochan dih aw kan ṭha lo kan i hlat tuk pawngkam mi hriamtlai phu hna he rianṭuan ṭi lawng hi Chin ram ah kan him deuh lai tikah Sailo ca Sailo ca vobik nih van comment mi cu si e mahamik ngei hi thil ṭha tuk si ti kan chim ko na va ti maka cheu kan cun ti duh lai lo e mahamik kan ngeih lo ruangah nihin ni kan dirhmun na kan um timi zong khi an pur dah kho lo a fimmi mino nih cun an theih tuk hoi i a fimmi ca kha bantuk pawl kan chim ah khan le a boring tuk hoi kan chim ah le kha bantuk pawl khi khuaruat kho lo pawl nih khan ya tu cun na chim oh kha tu cun um ya tu cun ti te bak khan na la hoi kha brain level kha adan adan tuk tikah podcast tu a har bik nak cu brain level a dang mi tam tuk nih van ngeih cio tikah a har ngai bik mi cu ma kha bantuk zawn te khan si alright Next kal silo amang mino tampi nih hin ra cunga hlawn cio nih comment mi si amang mino tampi nih hin ral le ral i kahnak in a thimi le mah khuachung i pakhat le pakhat i thahnak mah phu chungah i thahnak khi a denmi kan theih si a dengmi kan thei ti rua hna lo ka ti e si ka van fiang sat lo na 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 catial mi cu ka van fiang tuk deuh lo e next fiang deuh mi kan van rel lai kan nih Laimi cu kan i kan mak kan nih Laimi cu kan mak ti law pu ngeih chun cu hawikom kan ngei kho lai lo kan mak ti thinlawng ngeih in thinlawng ngeih in i porhlaw tuah. Alright, next circle si law. Ah, nan lai cu tial har ngai e mak ngai. Tlawmpal deuh zong khi van ṭhen deuh law fiang deuh van ṭial a ṭha ngai deuh ti ka ruah. Kan lo cang e. Next kan hruaitu si an duh taktak kan pa le hruaitu si duh taktak mi an thi dih tikah bu kuai zong um te lai lo e ti ka si. Alright, next guys, next comment kan si law. Hawile hna, zeikhom si ah kan podcast cu saupi ka chim lai lo i tutan cu ka van ngol colh ko lai i kan kan i tinhmi Kan UU-chet te philh hlah usih. Kan UU-chet cu Chinram chungah zeitindah ralhrang kan dawi khawh lai, zeitindah ralhrang kan thah khawh lai, zeitindah Chinram kan kilven khawh lai, zeitindah Chinram ah teinak kan hmuh khawh lai timi, zeitindah tawhlan ye kan tei khawh lai timi kha kan UU-chet si. Kan UU-chet a si i mah cucu a dik ah a bik i kan hmaithlak dingmi zong cu si. Atu cu mah kha nan bui huam lo zei si. A annih tham cu teinak an hmuhnak tham cu e na pe bawmh hna ruang a si ko cu. E annih tham cu teinak an hmuhnak ruang cu CB na pe bawmh hna ruang a si ko cu. Oh my God, kha bantuk ruahnak luklak in kan um khawh peng khe mi ka khuaruahhar tuk. Thantlang Hakha le dangdang kan tuk zong ahcun pei nan i bawmh dih ko cu. CDF Zotung ne CDF Phai e Zo ralkap lei e kan ti kan Kawl ralkap e kan ti kan mah chung in mi e ralkap e kan ti Hakha ralkap e kan ti kan i bawm dih ko cu. Cuticun petrol hai cu kan tei cu. An i bawmh ruang ah si an i bawmh cu tha chinchin mi thil si ko cu. Ah, mi mindat can mak tuk kample can mak tuk van ti le cang ka tin hna chuahnak lungput ngeih riangmang i ah anmah tin in tuak khawh mi si lo cu hna na pem bawmh ruang si ko cu. Mati si ahcun mati si ahcun kanmah pawl hi tah adang phu pawl nih kan bawm hna cun ral kan tei lai ma. Adang phu pawl nih bawmh chinchap ral kan tei lo chinchap ahcun zoh kan chia chinchin hnga cu mu. Bawmh chinchap ral tei lo chinchap zeitluk in dah zoh ka chiat lai na mithlam cun hmanh u. Ani sung an ni cu hawikom bawmtu ngei ral an tei. Or an um. Ka chim ral tei ka ti tikah Pfizer cu dan lo lai kan thei lo. A ruang cu Mindat hi atu zong ting ding bak in an ṭhuat mi hna si. Mindat hi a ta te kho men ti ka ruah mi si. A ruang cu ralkap nih thong hnih thazaang bak in thla hnih chung chun he zan he an ṭhuat hna cu mu. Mindat hi nikhat khat zong a ting te kho lai ti ka ruah mi si. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang ahcun Mindat ralkap le Kanpetlet ralkap le khi CBA ralkap nih an nunnak pek bak in fek ṭhup tein chun le zan an kham peng khawh rih hna, nihin ni tiang an kham peng khawh rih hna. Hmailei kong ka chim kho lo. Hmailei zong ralkap zong ting ti khawh men mi si ko. Thantlang zong cuti ṭhiamṭhiam an kan ṭhuat cuahmah tu hi. Thantlang zong an kan ting khawh men mi si ko. Ka chim kho lo, an ting khawh lo men mi zong si ko. But nihin ni tiang ah on the ground effect in an dir peng kho rih timi ka chim duhmi ka point a si. Hi zeikhom si ah ha bawmtu ngei paoh hi a ṭhami si. Phu pakhat nih teinak an ngeih tikah cu teinak cu lawmhpi ding kan rian a si. Atu cu kan lungput bak cu Mindat zong khi ting dih ve hna seh ti bantuk. Eh maka zong khi Matupi zong khi ting dih hna seh ti bantuk ralkap nih ting dih hna seh ti bantuk. Ralkap nih ting dih hna seh ti bantuk bak kan ngei. Cun ralkap nih ting ah khin kan lung diriam dih fawn. Khatlei ah mipi ralkap zong nih mi an theih dingmi thil pakhat cu zohhmanh law mi pakhat hnu pakhat an kan ting tikah mipi an diriam mi hi ruang dah si ti cun mipi ralkap rianṭuannak cungah amlu amaya an ngeih cang ruang a si. Mipi ralkap thazaang pek an in duh ti hna lo tinak pakhat zong a langhter mi si ka chim duhmi cu. A ruang cu mipi ralkap chungah lungrual lonak pakhat le pakhat i entainak le thangchiatnak mualphonak lawngte khat tikah mipi zong a donghnak cun an lungmit cang an lungri cang tinak kha an langhternak si. Mah ca cun ko atu ah khin Mindat zok khi ting zok hna seh timi bak ke a bawhmi kan um. A dang zong tha zong si ko bawhmi kan um. Eh, mu cu mipi ralkap nih an kham khawh kan ti le Mindat cu an mak tuk kan ti le Mindat ti hna cu zei si lai. E ni pem bom cu phu dang dang pem bom hna cu he ti man tuk ruahnak hna chuahnak thinlung Mindat khi tlu seh ngal seh ti nak thinlung put bak in nan ngeih khawhmi khi cu ka khro bak ka har tuk. Eh, i pheh len hau mah kha cu i pheh len hau nan ruahnak nan lungput zei tuk taktak sa ci mihrut man nih nan comment relnak kan theih khawh dih si nan lungput zeidah um timi cu mihrut man nih theih khawh lai ka chim duhmi ka point cu i pheh len ning salo eh mak kan chim duhmi salo phu tam ruang kha tam ruang te i phishin len ning zong salo excuse i pek len ning zong salo alright Mah vial in cun kan podcast cu kan ngol lai i zeikhom si ah Mindat kong he Thantlang kong he mah cu donghnak bik ke a cangmi thilri kha si. Cu cu zeidah lo te lai timi kan thei lo. Mindat ca hak a tak tak ti ko cun kan Kawlram ah hin dothlennak taktak ah biatak tin a rak tel hmasa mi cu Mindat an rak si. Ka le ta han hong in an rak cheih kanmah Chinmi pawl nih mah din kanmah Chin ram ahcun Mindat nih Lai meithal bak in Kawlram theng Kawl ralhrang pawl thengka ha vai he an rak ṭhuat hna an rak den hna. Mindat cu ramthok ti hrimhrim a rak thawng min rak si a rak bak min rak si. Taktak ci cu Chin ram hriamtlai phu chungah cun Mindat ralkap cu amak pawl bak an rak si. A hramthok te ni ni tiang ah AA nih an bomb pek bomb lo pek ah YDF nih an bomb pek bomb lo pek ah a hramthok te hrimhrim a rak mak bin si Mindat cu. Mah kha fact reality si. Eh donghnak ah si AA rem lo ruangah maw silo ah CB rem duh lo ruangah maw eh AA credit khai pek AA ruangah si hi ti bantuk pawl CB huatnak thinlung ruangah hi ti bantuk pawl Oh my god, kanmah hrimhrim zong hi kan brain hi zeitluk in dah toxic zeitin dah kan ruahnak a hmaan lo timi zong i purdah kan hau. A bikin Hakha Thantlang kan ruahnak bak kan thlen hau ve. Cu si lo hi ti lo lai lai online lak le mi information lak kan khan kan brain kha feeding kan pek lai, rawl kan pek kan pek lai, tiluk lak hin kan zungzal ko lai. Cucaah cun kanmah Hakha Thantlang zong tampi propaganda kan tluk lo ding, kan lung rep ngaingai hau, kanmah le kanmah zong thil sining cuai thai ngaingai kan hau. E mah ve cu siseh, short to the point, Hakha Thantlang zong kan thinlung rep hna usih. E thil sining zong he kau deuh in cuan kho hna usih timi kha sawm ka duh mi hna cu si. Bye bye guys, take care, God bless you soon.